sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy a gundaway, intay ituloy ti maikadua a paset ti padas ni pagayamtayo nga Eric. Iti umuna a paset, intay naammoan a nagayat ni Eric iti maysa a balasang a dina pay naam-ammo. Idi naaddaan daytoy iti gundaway tapno maam-ammona ti babai, dinan pinalusposan pay ket nagkaduada ngarud iti maysa a boarding house, no sadino ket common ti banyo ken kusina. Ditoyda a nagsinninged agingga a nabukel ti ayan-ayatda. Inarem ni Eric ni Kate. Nagayan-ayatda iti las-ud ti 3 a tawen. Kabayatan ti panagadal ni Kate ken panagtrabaho met ni Eric, napintas wenno naannayas ti nagbalin a relasionda. Agingga a dimteng ti graduation ni Kate. Nagpakada ti balasang nga agawid pay laeng idiay La Union, ngem daksanggasat ta saanen a nagsubli pay. Malaksid iti dayta, pinutedna pay amin a komunikasionda ken ni Eric. Inkarigatan ni Eric nga inaklon ti gasatda. Ingaedna ti nagadal ket nagturpos. Agingga a nag-abroad. Idi nagawid ditoy Pilipinas, dina ninamnama ti panagsabat manen ti dalanda ken ni Kate. Makapagsaritada ngata ket masungbatan ni Kate dagiti saludsod ni Eric? Intay ngaruden denggen ti maikadua a paset ti padas nga impatulod ni pagayamtayo nga Eric. Apo, kimmarkaro met ti kinaguapomon. Dandani dika nailasin a, Eric. Ay, agtalnakay man, Manong Dario. Dika madanagan. Uray dimo ibaga ti kasta, adda nga adda ti pasalubongmo kaniak. Ha? Ay, dayta man ketdi pasalubong nga agpayso. Atoy. Tallo a t-shirt ken lima a kallugong. Oy, oh, nagadun. Wen a, imbag la nga pagsinsinnublatem no kasdiay a mapanka agtrabaho. Ay na, agyamanak unay, Eric. Sapay koma ta ad-adu pay a blessings ti sumangpay kenka, ha? Awan aniamanna, Manong Dario. Ay, wen gayam. Di met nangrugin ti panagbenga. Intayo man met pumasiar idiay Session Road. Ay, wen a. Adu manen dagiti tagilako idiay. Adu ti magatgatang. No diak agbiddut, inton umay a lawasen ti Session Road in bloom. Mapantayto man ngarud agpasiar inton bigat. Daytoy ti rigatna. Nagadu ti tao. Adu ti bisita no kastoy a panagbenga. Ay, seksek ditoy, seksek dita. Wen ngarud, adu nga agpayso ti tao. Umayka, Manong Dario. Iti daydiay a banda ti pagpuestoanta. Kasla saan unay nga adu ti tao idiay. Wen nga agpayso, a. Ay, mapanta idiay. Ay, umunaka ta sumarunoak. Mabiit laeng. Apay, Eric? Kasla ni Kate ti nakitak a magmagna iti bangir. Addanto met nagballasin isu a nalingdan. Isu a diakon nakita no sadino ti nagturonganna. Ay, sus. Iti kastoy a kinaadu ti tao, ni Kate pay laeng met ti kunam a nakitam. Diak mabalin ti agbiddut, Manong. Talaga ni Kate ti nakitak. Promise. Suot-suotna pay laeng ti intedko nga scarf kenkuana. Amangan no kaing-ingasna laeng met, Eric. Inta ket agbirok iti pangananta. Ta nay, mabisinakon. Umaykan a. Simmangpetka gayamen, Eric. Wen, madam. Idi pay napan a lawas. Sika met, madamka la a madam kaniak. Di met kinunak nga awagannak lattan iti anti. Ha? Manipud idi naammoak nga agayan-ayatkayon ken ni Kate, saanka a sabsabali kaniak, Eric. Anti? Naka-move on ka met siguron, barok. Lima a tawen metten ti napalabas manipud nagsinakayo. Kinapudnona, anti. Adu dagiti saludsodko. No koma ta adda pangalaak iti cellphone number-na wenno Facebook account-na, alaek. Ngamin, kayatko a makasarita ni Kate. No diak agbiddut, nagawid met ni Kate idi napan a lawas, ket nagdiretso ditoy Baguio. Ha? No kasta, isu ngarud a talaga ti nakitak idi kalman idiay Session Road. Mabalin a kasta. Ti ammok ket iti paboritoyo a restaurant ti kanayonna a pappapanan no kasdiay nga umay ditoy Baguio. Ania? Kinapudnona, ni Kate ti akinnakem iti panangisuggest-ko idi iti panagadalmo. Isu met laeng ti nanggastos iti panagadalmo. Ania? Dayta ti pudno, Eric. Kasta ti kinapategmo kenkuana. Itayak pay la ditoy. Agtallo orasko pay ketdin. Ay, nakaaduakon iti nakape a barako. Ngem awan sa met maurayko. Ti nasayaat, innak pay agpagnapagna dita ruar. Agkitaak man iti komporme a magatang. Saakto manen agsubli ditoy inton madamdama. Oy, Eric! Oh, ag-orderka laeng, Manong Dario. Dika agdanag, ta siak ti makaammo. Ti kunam, umayta agrelax. Ngem nakatutokka met iti cellphone-mo. Kua, Manong, birbirokek ngarud ti Facebook account ni Kate. Nabirokam? Awan ngarud, Manong. Panagkunak, saanmo a talaga a mabirokan ti tao nga aglemlemmeng. Ha? Adda siguro dakkel a rason no apay a kellaat lattan ti panagpukaw ni Kate. Agpayso a nagpakada, kinunana nga agsubli, ngem saan met a nagpakpakita. Pinutedna pay amin a komunikasionyo. Naku, naku, parang something wrong, ah. Isus, kasla sabali manen ti agtartaray iti panunotmo, Manong Dario. Ah? Awan met. Ngem, uray siak ket masmasdaawak man. Maburburtianak unay ken ni Kate. Nangruna iti kasdiay a kinuna ti ikitna. Pinanawannaka. Saan a nagparparikna a pulos. Ngem, pinagadalnaka. Iti ania a gapu? Dayta ngarud ket. Adu a talaga ti saludsodko. Isu a masapul a makasaritak ni Kate. Wen a, ngem ti parikut ngarud no sadino ti pangsapulam. Aginumta man ketdi, Manong. Kargaam ti basom, ta ag-cheers ta. Ay, ket wen a, dayta la gayam. Speaking words of wisdom, let it be. Ah, nagimasen. Mayat ti lamiisna. Eric? Ha? Rona? Hala! Sika nga agpayso, Eric. Kumustakan? Ay, ket, kastoy a. Kas iti sigud, guapo latta. Ah? Awan duadua. Talaga a sika ni Eric. Ket, kumustakan? Adda pimmintaska? Ay sus, irugim manen a kunak, Eric. Siguden a napintasak, ania? Ay, wen met ketdi, ah. Ngem, ay, naimbag man ta nagranata ditoy. Amangan no mabalin ti agsaludsod kenka. Ngem agtugawka pay. Kua. Agmaymaysaka kadi wenno adda kaduam? Ay, kua, Eric. Ne, addan sa awagmo. Ah, wen ngarud. Mabiit laeng ta sungbatak, ha? Hello? Hello, Rona. Umunaakon iti kotse. Ngem sumarunoka met la a dagus, ha? Nakitak ti panagsaritayo ken ni Eric. Pangngaasim ta dimo ibagbaga nga agkaduata. Ha? Ala, rummuarkan. Sakbay a makadlaw. Ay, wen. Sige, sige. Umayakon. Ni, kasangsangpetmo pay laeng, Rona. Ay, kua, wen, Eric. Ngem, rummuarak met laeng a dagus. Adda ngamin emergency. Sige, ha? Baliwantanto laengen ti agsarita. Bye! Tiimak, Eric. Pangngaasim, ibbatam koma. Pangngaasim, agsaritata koma. Uray apagbiit laeng. Dinak koma met parigaten a kastoy. Awan ti ammok a nagbasolak kenka. Isu a pangngaasim ta kasaritanak. Agsaritata iti nalapat. Dinak koma met iw-iwasan a kastoy. Pangngaasim. Oh, ibbatam ngarud ti imak ket agtugawka. Nakababain, kitkitaendatan dagiti tao ditoy restaurant. Agyamanak. Apay a dika nagpakpakita kalpasan ti graduationmo? Ken apay a pinutedmo amin a communicationta idi nagawidka? Apay, amin nga accountmo iti Facebook ken Messenger, napukaw amin. Agraman cellphone numbermo, kanayon nga out of coverage. Apay, ania la unay ti nagbasolak kenka? Ibagam koma ti makagapu. Saan a ditoy ti pagsaritaanta, Eric. Umunaakon a rummuar. Oh, adtoy ti numberko. Awagannak. Ket ibagak no sadino ti pagsarakanta. Di met kayatmo nga agistoriaak idi maipapan iti pamiliak. Ha? Daytoyen ti inur-uraymo a kanito. Ita pay laeng, agkiddawakon iti pammakawan. Gapu ta adu dagiti saanko a naibaga kenka. Wen, pudno. Baknang ti pamilia a nagtaudak. Mabigbigbig ti pamiliami idiay La Union. Nakaadalda amin, nangruna iti side ti amak. Kaaduan kadakuada ket doktor ken abogado. Kinamaestra laeng ti kayatko a kurso. Ngem saan a kayat ni Papa. Nababa kano ngamin dayta no maidilig kadagiti kakasinsinko a doktor ken abogado. Ti kayatna, nurse, doktor wenno abogado ti alaek. Kinasaritak ni Papa. Imbagak kenkuana ti annugotko a mangala iti nursing. No la ketdi ta umannugot met iti kayatko, a ditoyak Baguio nga agadal. Immannugotda, ngem iti maysa a kondision. Mangalaak iti law kalpasan ti graduationko. Natungpal ngarud ti kayatda. Idi nagpakadaak kenka nga agawid, karabianna daydiay ket flightkon nga agpa-Amerika. Iti isasangpetko idiay, impakalaysadak a dagus iti Amerikano nga anak ti kumpadre da Papa. Nagpartak dagiti pasamak. Diak ammo no apay a diak metten nakapagkedked. Gapu iti daydi a pasamak, kinayatkon a lipaten ti maipapan kadata. Naawananak metten iti namnama nga agsabat pay ti dalanta. Imbilinka ngarud ken ni Auntie Remy. Imbagak kenkuana nga i-suggest-na kenka ti panagadalmo, uray vocational course laeng. Siak ti nangipatpatulod iti allowance ken nagbayad kadagiti tuitionmo. Isu nga iparupam met ita kaniak, kasta kadi? Nga utangko kenka ti amin. Saan nga iti kasta, Eric. No ammom la koma no kasanoak met a nasaktan iti kastoy a napasamak. No ammom la koma no kasano met ti panagrigrigatko idi. No ammom la koma no kasano ti ayatko a makaawid. Nagrigat ken nagsakit, Eric. Saan la a sika. Isu a pakawanennak koma. Dakkel ti basolko kenka. Banag nga inkarkarok iti numano a tawen. Kasanota ngaruden ita? Mabalin kadi nga isublita ti ayan-ayatta? Agingga ita, sika pay laeng ti ipitpitik toy pusok. Sika laeng ti babai nga inayatko, Kate. Pakawanennak, Eric. Ngem addan sabali nga agtagikua iti pusok. Ngem, ay-ayatem kadi? Wen. Ania? Saan a narigat nga ayaten ni Blake. Kinapudnona, adu dagiti ugali a nagpadaanyo. Nasingpet, managayat, naasikaso, ken jolly. Isu a nasursurok met laeng nga inayat. Uray diak kayat idi damo. Nalaing met laeng a kumanta ken aggitara. Anian ti kastoy a gasatko? Dimo ay-ayen ti bagim, Eric. Nataerka. Malaksid iti dayta, nasingpetka pay. Ammok nga addanto met laeng masarakam a babai nga isu ti mangayat kenka iti napudno. Kate. Ammom kadi a Carl Eric ti impanaganko iti anakmi ken ni Blake? Ania? Wen, babaen kenkuana, silalagipakto latta kenka. Ket ulitek manen ti agkiddaw iti pammakawan kenka. Awanen ti mabalinko. Ania ngay ngarud? Ket adda metten agtagikua iti pusom. Dika madanagan. Napakawankan. Ken aklonek ti gasatko. Bareng iti saan nga agbayag, ket masarakak metten ti babai a para kaniak. Agyamanak, Eric. Ket pagyamanak unay ti pammateg nga impaaymo idi panawen nga addaak iti sidongmo. Awan aniamanna, Kate. Kayatko laeng nga ibaga amin dagidiay. Ket pudno. Ngamin, inayat ken impategka idi ti kasta unay. Ket pagyamanak met ti pammateg nga impaaymo. Nupay nabayagen daydi a pasamak, agtalinaedto latta ti lagip iti puso ken panunotko. No panpanunotek, kasla imposible. Ti ammok idi ket kadagiti pelikula laeng a mabuybuya dagiti kinaistrikto dagiti parents. Nangruna ti panangiasawada kadagiti annakda, kadagiti annak ti kumpadreda. Nangruna ti ibagbagada nga ti baknang ket para laeng kadagiti padada a baknang met laeng. Ngem pudno gayam a mapaspasamak met iti pudpudno a biag. 10 a tawen metten ti napalabas manipud daydi a pasamak, ngem nalangto pay laeng iti lagipko. Nangruna ita ta tiempo manen ti panagbengnga ditoy Baguio. Isu ngamin ti pagaayat ni Kate a pagpaspasiaran. Idiay Session Road idi ti kaykayatna a pagtamtambayanmi. Kamaudiananna, nasungbatan met laengen dagiti saludsodko. Naragsakak para kenkuana, ngamin ammok a naragsak metten ni Kate iti binukelna a pamilia. Nga uray agingga ita ket baroak pay laeng. Iti agdama ket addaak ditoy Japan nga agtrabtrabaho. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan, ket agyamanak unay iti anusmo a nangyurnos para iti pannakaidramana. Toy pagayammo, Eric. Kenka, pagayam Eric. Daytoyen diay kunkunada a pinagtagpo pero hindi tinadhana. Adda latta diay kunaentayo nga sayang, ngamin saankayo a nagkatuloyan. At least, naaddaankayo iti kunada a closure, ket nasungbatan met dagiti saludsodmo. Naragsaken ni Kate iti sidong ti sabali, isu nga ag-move on ka metten, pagayamko. Mamatiak a masarakam met laeng ti babai a kagasatam. Ala kastan, pagayam Eric, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.